Oh. Ayan na naman, no? Pagtigil, biglang gumagan. Galing ah. Mr. Pogi, no? Oh. Galing niya Ate Casey, oh. Ah. Pagod, oh. Pagod, oh. Golden, oh. Galing, hindi napakain si Spider-Man, oh. Mag-isa lang, oh. Galing talaga ni Spider-Man, oh. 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 Naubad na yung ano. Galing talaga, oh. Ayan na, titigil na naman yan. Oh. Oh, paghinto. Yan ang paghinto. Oh. Ah, ganun talaga. Ang galing. Ang galing, oh. Galing, oh. Galing mag-dance, oh. Galing talaga ni Spider-Man, oh. Panis, oh. Galing ng energy, oh. Oh, oh, tapos na. Oh, tapos na. Hindi na nakakita sa'yo. Tumutugtog pa pala. Wala na sa matay ng ano siya. Ayan na. Dance. Oh. Oy. Ay, binibigyan na. Ayan na. Buong tugtog. Galing. Oh, galing